שבת איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. די וואכעדיגע סדרה האמער די ברכות וואס יצחק האט געגעבן פאר יעקב, ויתן לך אלקים מטל השמים, די אייבערשטער זאל דיר געבן מטל השמים ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש. זאגט די מדרש אויף דעם, וואס איז געווען די ברכה וואס יצחק האט געבענטשט יעקב? יו אנדערסטענד? וואט וואס די ברכה דעט יצחק גיווס פאר יעקב? מקרא, משנה, גמרא, מדרש. ויתן לך אלקים מטל השמים. זה מקרא, ומשמני הארץ זה משנה, ורוב דגן, אסאך דגן דאס איז גמרא, אסאך גמרא, ותירוש דאס איז מדרש. יצחק אבינו האט געבענטשט יעקב אבינו יעדן טאג זאלסטו לערנען אביסעלע פון די פיר שיעורים, אביסל חומש, מקרא, אביסל נ"ך, אביסל משנה, אביסל משניות, ורוב דגן און אסאך גמרא, ותירוש און מדרש. אז א מענטש איז זוכה און ער לערנט יעדן טאג די פיר לימודים, אביסל, אביסל פון יעדע זאך, אביסל חומש, אביסל משניות, א ליטל ביט, עוורי דעי, א ליטל ביט חומש, א ליטל ביט משניות, אביסל משניות, אביסל גמרא, און אביסל מדרש, איז ער זוכה אז דאס איז די ברכה וואס יצחק האט געבענטשט און ער איז זוכה אז די אייבערשטער רוהט ביי אים, דאס איז אקעגן די אייבערשטער'ס נאמען, א מענטש איז ממשיך אויף זיך אלע גוטע זאכן, מוהרא"ש פלעגט אסאך רעדן פון דעם, און אן א שיעור שרייבן אז א מענטש, בריוון, שרייבן בריוון, א מענטש זאל יעדן טאג מאכן זיך שיעורים אביסעלע, אביסל און אביסל, זאגט מען אין אידיש אביסל אביסל פילט זיך אן א שיסל. שטייט אין מדרש א טיפש קומט אריין אין בית מדרש און ער קוקט אויף די ספרים שאנק און ער זאגט ווער קען לערנען אזוי סאך תורה? ווי זאגט מען ווי זאגט מען א טיפש? א סטופיד מען לוקס עט די ספרים שאנק די האול שס. איך קען לערנען די גאנצע שס, איך קען לערנען די גאנצע תורה, כלים, דרייסיג פרקים, טערטי פרקים אין מסכת כלים, נזיקין, בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, דרייסיג פרקים, ווי קען איך לערנען? א חכם זאגט. ווער זאגט איך דארף עס לערנען אין איין טאג? הו טאלד דעט איי העוו טו לערן די האול שס אין וואן דעי? האול מסכת כלים אין וואן דעי? עוורי דעי א פרק. און יעדן טאג עוורי דעי לערנסט א פרק און א פרק און א פרק טיל איי פיניש מסכת כלים. מסכת שבת איז 24 פרקים. ווער קען לערנען מסכת שבת? וואס אזא גרויסע מסכתא? לערן אביסל. זאגט דער מדרש א טיפש קומט אריין און ער זעט ווי ס'הענגט אין די לופט א ברויט. און ער איז הונגעריג, ער וויל צוקומען צו דעם. זאגט ער, ווי קען איך צוקומען צו דעם? ווי קען איך אנקומען צו דעם? ער וואקט אוועק. דער חכם זאגט, קוק הער, איינער האט עס אויפגעהאנגען דא. איינער האט עס דא ארויפגעלייגט סאו מען קען אנקומען צו דעם. איך וועל עס, איך וועל זוכן וויאזוי איך קען עס אראפנעמען. אין דעם זאגן די חזל אז די תורה איז צוגעגליכן צו א תאנה, א פייגן בוים. נוצר תאנה יאכל פריה, פארוואס די תורה צוגעגליכן צו א פייגן בוים? אלע ביימער, אלל טריס, ווערט געצייטיגט, די פרוט, אלל פרוט פראם די טרי, יו קען טעיק דאון אין וואן טו דעיס, באט א תאנה בוים, יו נאו א תאנה בוים, א פייגן בוים, פיגס, עוורי דעי אה טו פיגס, טומארא מאר טו פיגס, די אייבערשטער האט צו, די תורה איז צוגעגליכן צו א פייגן בוים, מען קען נישט לערנען די גאנצע תורה אין איין טאג, מען קען נישט ווערן אין איין סעקונדע צוקומען צו אלע גרויסע מדריגות, יעדן טאג וועל איך לערנען אביסל משניות, יעדן טאג וועל איך לערנען אביסל גמרא, איז אז מען מאכט זיך א שיעור יעדן טאג אביסל חומש. עס קומט מעביר סדרה זיין, לאמיר רעדן פון מעביר סדרה זיין. אז מען לאזט עס איבער אויף פרייטאג, בפרט יעצט ווינטער, ווי האסטו צייט פרייטאג? קוים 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 וואס מענטשן קומען אן צום זמן. אבער א מענטש מאכט יעדן טאג אויף די חומש, גייט אין בית מדרש איך דאווען שחרית, לאמיך נעמען א חומש, אפאר פסוקים זונטאג ביז שני, מאנטאג מאנדעי טיל שלישי, עוורי דעי א ליטל ביט, ס'קומט צו א וואך, כ'האב געענדיגט די חומש, משניות, יעדן טאג א פרק, איין פרק, איין פרק, אסאך מאל מ'וויל אסאך טוט מען גארנישט, מילא בחורים אין ישיבה, בפרט דא אין ישיבה וואס איז אויסגעשטעלט אז דאס איז די סדר היום, איז יעדער בחור קען ענדיגן אכצן פרקים משניות, ער דארף נישט זיצן אויף איין פלאץ זאגן אכצן פרקים, זאג אפאר פרקים, קען זיך ארויסגיין אפרוען, קומט אריין נאכאמאל, נאך אפאר פרקים, ס'קומט, כ'האב געענדיגט אכצן פרקים משניות. איז איינער וואס קען נישט אכצן פרקים משניות לערן איך נישט גארנישט, איך לערן אביסל. איין פרק משניות קען איך, היינט האב איך מער צייט, איך זאג נאך א פרק משניות, ביז איך ענדיג ששה סדרי משנה. און אזוי מיט גמרא, אז א מענטש האט שכל און לערנט יעדן טאג א דף גמרא, איין דף גמרא, לכל הפחות, מוהרא"ש שרייבט אין די בריוון יעדן טאג געשריבן א בריוו, א דף גמרא, דאס איז די לעבן פון א מענטש, די חיות פון א מענטש, אן דעם איז נישטא קיין לעבן. פונקט ווי א מענטש, ער דארף טרינקען צופרי א קאווע, ער דארף צופרי טרינקען א האט טשאקלעט, ער קען נישט אנהייבן זיין טאג, ער איז הונגעריג, נאך שחרית ער מוז עסן עפעס א פרישטאג, אז נישט, א מענטש עסט נישט, וואס געשעט א מענטש עסט נישט? א מענטש עסט נישט ווערט ער אינגאנצן, שרייט ער און ער ווערט גערעגט און ער איז נישט מיושב און א מענטש עסט, שוין ווערט ער שוין רואיג. איז די נשמה פון א מענטש איז אויך הונגעריג, די נשמה פון א מענטש דארף עסן. וואס וואסערע עסן געבט מען פאר די נשמה? תורה. א מענטש לערנט תורה, ער פילט גוט, אז נישט, ער פילט ביי זיך פוסט, ס'איז נישט קיין, נישט אין ענגליש, מיט א אנדערע ווארט, ס'איז א אידישע ווארט, ליידיג, אין אידיש זאגט מען עמפטי, פוסט, גארנישט, איך האב גארנישט אין מיר. א מענטש לערנט אביסל, ער פילט, איך פיל, אה, איך פיל זאט, איך האב עפעס געלערנט. איז דאס האט יצחק אבינו געבענטשט יעקב, ויתן לך אלקים מטל השמים, דאס איז מקרא. זאלסט יעדן טאג לערנען אביסל חומש, און משמני הארץ זאגט דער מדרש לערן אביסל משניות, ורוב דגן די עיקר דארף מען זען בלעטער גמרא, ותירוש און מדרש. זאגט מוהרא"ש א מורא'דיגע זאך פארוואס האט די ברכות געדארפט צוגיין בדרך גניבה? מורא'דיגע מורא'דיגע ווארט פון מוהרא"ש, וואס האט די ברכות געדארפט צוגיין מיט א גניבה? וויי די די ברכות, יעקב אבינו העוו טו סטיעל די ברכות. ווייל דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, סוף, די לעצטע, איינס פאר די לעצטע תורה די ערשטע חלק, א מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל, איינע פון די שאלות מען פרעגט אים, קבעת עתים לתורה? האסט קובע געווען יעדן טאג א צייט צו לערנען? א מענטש זאגט איך האב נישט קיין, איך בין נישט, איך בין נישט קיין כולל אינגערמאן, איך בין נישט קיין רב, איך בין נישט קיין דיין, איך איך ארבעט שווער, איך ארבעט שווער, אינגעלייט ארבעטן היינט אזוי שווער צו קענען צאלן רענט, ס'גייט אוועק דריי וואכן וועידזשעס נעבעך פון אינגעלייט, ס'איז אזאנס נאכנישט געווען, דריי, ממש רוב חודש פאר רענט, אמאל פלעגט זיין כאטשיג א וואך, א וואך א האלב, דריי וואכן, ממש עס קומט סוף חודש, עס בלייבט גארנישט איבער צו לעבן, די גאנצע געלט פאר רענט, און ער דארף צולייגן נאך א דזשאב, און ער לייגט צו נאך אביסל צייט צו צו מאכן געלט. ווי קענסטו פרעגן אזא מענטש קבעת עתים לתורה, האסט דיך האסט דיך קובע געווען צייט צו לערנען? דאס פרעגט מען א מענטש אויבן אין הימל, האסט קבעת עתים לתורה? זאגט דער רבי קבעת. מיינט נישט האסט דיך קובע געווען, קבעת איז א לשון פון גנב'נען, דער רבי ברענגט א פסוק אז קובע זיין מיינט גנב'נען, מען פרעגט א מענטש איך ווייס דו ביסט פאריאגט, איך ווייס דו ביסט פארנומען, האסט אראפגעגנב'עט אביסל צייט אין דיין פארנומענקייט, אביסל אפאר מינוט דא פאר א חומש, האסט אראפגעגנב'עט אביסל צייט פאר משניות, קבעת, האסט אראפגעגנב'עט צייט, זאגט מוהרא"ש אז דאס האט געדארפט זיין די ברכות, יצחק אבינו האט געגעבן די ברכות ווייל ער האט אים נישט געקענט געבן אזעלכע רעבישע ברכות לכתחילה אריבער זאגט מען אין חבד נעם יעדן טאג א חומש מיט א משניות מיט א גמרא מיט א מדרש און זעץ זיך אוועק און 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 לערן, איך בין פאריאגט און פארפלאגט האט עס געמוזט צוגיין בדרך גניבה מיט אזא אויסגעפאפטקייט.